dela no. Mai no no. Hatüo hangsa, hanghipa lam me pha se. Sai bo. Nokten me na? Baptist hangtoi me? Oh, mission jing na? Oh, mane ke. Aro teman nyumpa ngohnang, ba je Hamsen pastor ngohnang, i ajinga, hatüo jang i jinga mene ke. Inya Lokon Bumeinok Mission Week tai dem ngohnang. Okay, hatüo me Baptist member, Nokten me Baptist member aoshin ngoh, ngam khoja pung he, envelope me henyange phapu ngohnang. Baptist sangpu te. Ane tenyihpu, hatüo mission streamline program hangkenang ke? Tenyih mission streamline seminar yahpu-a speaker nyi, teman phei Reverend Doctor Pongpa, Mission Secretary, KBB, üno teman phei Y Pongpa, Director, Yenghi Mission, ini ta yong meiye, kenyao leiye, ya, yong mei iman tao ngohnang. Mongmei pe pastor pa, teman-e tenyih organize me nga temi do nyüopu ngohnang, yong mongmei ya taitam shemeipu ya taipu ngohnang. Teman-e shangtoi, Nokten me shangtoi hisap me khoja pong. Rupees 100 pong ipai no. Hatüo ki shayange, yong mei hatüo ki linge taipu ngohnang. Lokon Bumeinok ke hatüo mission taitam shemei she ling tailak jingne, teman hatüo ki yapu ngohnang. Ngi ngohnang. Hatüowa Kahwang me phapu mohiman. Sha yelakpe mission ja lon tailak shinang. Hatüopa jing me mohimanlak shinang. Üne-o, tao jingnyoi nokshaopu kahtalante mohiman ma taolak she ngohnang. Üne-o, nahalan, result ümei ümei, NPSC me, NSSB me, competitive level me, ngaiwang hemang shiyong ngailak she Kahwang hüke ngohnang. Tüokhei, Lokon Bumeinok kahtalan, numan mongnang Kahwang jingne yongtüoh. Hüyange, Kahwang phei yanne tao. Moilan Kahwang shingte mei yo. Kahwang ya ya. Mission to mei lingtüoh. Teman nokjang me ngohpu nyupalan, nyupu jing. Ma kahta hangshipu üjing hatüo yang teman khongkümpu hatüo me laiyange. Kahta ümei shepu lili. Hüke hipu kahta ümei, nangpu lili khongkümpu tüo me jimyange. Na, üjingne first time nyingpa ngi. Tenyih peiyange, yong numan jing laiyange. Hatüo ki teman development me na taipu, cement lam li ngiyange, yong mongmei te ko hatüo inamna. Numan tailan, Konyak phei teman yoi report mo pei she. Hüyangpoi, Konyak jam jam mo, mi, aham ji me, ülao mi la, ni leng me, hatüo mi pu, jing ja mo na. Üne, khongkümpu development, teman pai ma liyange, teman pai la jumang bu teman kema, pelu kai te bang ngai, kalak kai te bang ngai, cement lam mi ngao, pi kai te bang, yong meilak nyoi. Hai le pu nyoi o, na? Cement lam mi hatüo ki pu nyoi ma teman jing nyoi. Reverend Doctor Timi ya tenap, ya khongyange numan te yoppu, Kahwang hao tam yangki. Hatüo ki yop tam ta, shimi yangki. Tüokhei numan to mo molan, mohiman, yalak jingne she. Moilan-e, Kahwang te ne janyangpulan, man jangpulan-o, Lokon Bumeinok me, sha teman hanghe janyangke meimei phanne tampha, mission ja lon tampha. Üne pha mopulan te Kahwang nange mohiman tam ji teman yoplak. Teman-o, teman hanghe janyangke hatüo phalak jingne nang mohiman ma tampha. Lokon Bumeinok mission wangte moi te tampha sheyange. Teman moilan-e yakhong ayo, yakhong yo phayo, moilan yo phayo. Hatüo ma, teman-a mong me yak ngohlak jingne ngao ja nang. To Wangne, India kahtok te taipu üwangpa. Aman me yahpoi, ta yopalak. Hatüo ipu nang. Numan ha yahpoi shin yopolak. Numan ying yahpoi hatüo yingne yinglak. Numan-e ngi yahpoi hatüo-a, hatüo wangshemlak. Numan-e business ne meng, nginyu wang yahpoi, hatüo asa ngohpu ne meng-a, hatüo nginyu ngohlak. Tüo jingne numan-e, hange ling hatüo jama, tüpole yuhu. Üno hatüo kahtam te wangyange, pi hei wang yahyange nok wi. Wisdom, wisdom yange, tao me tao tone peilak. Hüyange amen, hatüo yulak. She Kahwange iman li ngohnang. Tenyih hatüo lili-e, numan bumeinok-e taitüolak hatüo ngohnang. Üwangne priority-a, hatüo nok wilak jingne priority phalak ngohnang. Üwangpa, hangke iyange, hatüo nok wilak hatüo. Lungmei naha, khongkümpa hatüo te hatüo lak ngohnang. Hatüopa, Bible ya jingne hatüo itamnang. Tüo jingne.